Puasa tak pandai tawas 100 rial itu puasa tuan. Macam-macam ada, macam-macam nama ada. Yang hajar aswad punya pun ada. Ini hukumnya sunnah. Dan antara perkara yang disunahkan dalam kitab-kitab fiqh seperti Bughyatul Mustarsyidin, sunnah di malam Jumaat masjid ditabkhir. Tabkhirul masajid, mengasapkan masjid. Bukan mengasapkan dengan rokok-rokok. Kadang-kadang kita nak tumbas maghrib, nak baca Yasin malam Jumaat, kita pun isap rokok. Itu pun termasuk mengasap ke masjid. Tapi apa tuan-tuan? Mengasapkan dengan luban kemudian putih ataupun dengan apa? Wangi-wangian seperti seumpama oud, gaharu dan hajar aswad dan lain-lain. Ini hukumnya sunnah setiap malam Jumaat. So kita sunnah pakai. Ini kalau kita hidu asapnya tu, kata ulama, tak batal puasa. Sebab dia tidak ada ain, tidak ada zat. Okey, ini rongga terbuka menurut fiqh, rongga terbuka menurut doktor. Ada rongga tertutup. Dia bukan rongga tertutup menurut doktor, tapi menurut fiqh dia rongga tertutup. Apa dia contohnya? Seperti mata. Dalam ilmu kedokteran tuan-tuan, mata ni adalah rongga yang terbuka sebab dia boleh tembus ke perut. Tak, kalau tuan-tuan tengok dalam TV mana tu, saya tak tahu pasal, pernah ternampak dalam TV Astro, ada orang minum susu, dipancitkan keluar air susu daripada mata. Betul? Dia minum susu sini, itu dia tutup hidung, dipancit keluar air susu daripada mata. Makna apa dia? Sambung. Obat mata. Kalau obat mata kita pakai, rasa lidah pahit. Cuba tuan-tuan test. Pahit. Kalau pahit kan masuk ke tekak, kan? Dia dah macam makan minum air aimo tu tuan-tuan. Ini dalam ilmu kedokteran, rongga terbuka, rongga yang terbuka. Tapi dalam ilmu fiqh kata ulama, dia bukan rongga terbuka. So bagaimana hukumnya orang ketika puasa pakai air atau pakai celak? Sebab daripada celak sikit-sikit rambut dia boleh masuk dalam. Dalam kitab ni pun ada sebut nanti, dia tidak membatalkan. Tidak membatalkan. Kerana dalam fiqh dia bukan rongga terbuka, dia rongga tertutup. Walaupun dalam ilmu kedokteran dianggap rongga terbuka. Itu yang model yang B. Yang C pula, dia rongga tertutup menurut doktor, tapi menurut fiqh dia rongga terbuka. Maksudnya apa? Kalau kita masukkan benda tu kat dalam tu, batal puasa kita. Apa dia? Telinga tuan-tuan. Telinga kita ni kalau menurut doktor dia tertutup. Tuan-tuan cuma masuk air, letakkan Milo, masuk ke Milo dalam mulut kita? Tak masuk, tak tembus ke jauh. Sebab dia terhalang oleh gegendang telinga, tertutup. Buat macam mana pun tak akan masuk, melainkan gegendang dah pecah dari kita. Dia tak akan masuk ke perut kita, tertutup menurut doktor. Tapi dalam fiqh ini dianggap rongga terbuka. Kalau kita masukkan sesuatu ke telinga, batal puasa kita. Walaupun doktor kata dia bukan rongga terbuka. Di situ kata ulama-ulama, kebanyakan ulama-ulama tua kita dalam kitab-kitab Torah, kebanyakan semua fatwa hukum dia membatalkan puasa apabila kita korek telinga sedang berpuasa. Kebanyakan ulama-ulama kita. Tapi ada juga ulama-ulama kontemporari, ulama-ulama akhir zaman ni, dikombinkan antara ilmu doktor dan ilmu fiqh. Akhirnya mereka keluarkan fatwa tak batal. Dan antara yang meriwayatkan fatwa ni juga satu orang imam hadramut besar, Al-Habib Imam Al-Allamah Abdul Qadir bin Ahmad Zakafjidah juga pernah mengeluarkan riwayat yang mengatakan bahawasanya korek telinga pada puasa, pada bulan Ramadan tak batal puasa. Tapi untuk berhati-hati, lebih baik kita pegang kebanyakan jumhur ulama, janganlah korek telinga. Kalau terlupa tak apa, itu sedekah daripada Allah. Tapi kalau sedekah tu tak apa-apa ni, betul. Kalau dapat sedekah minum air, dapat makan kenyang, baru teringat puasa, alhamdulillah. Betul tuan-tuan. Okey, sikit lagi. Ya, hidung apa dia? Hidung ni tuan-tuan terbuka, dia sambung kan? Terbuka menurut doktor dan terbuka menurut fiqh. So dia membatalkan puasa apabila sampai khaysyum. Khaysyum tu belah atas je tuan-tuan. Kalau setakat sini je tak batal, sebagaimana yang ternampak oleh pandangan kita. Contoh ada sahabat member di depan, dia dongak sikit, yang ternampak dia tak apa. Tapi yang dah tak ternampak tu bahagian atas ni, dia tukar sampai dalam, baru batal. Bagaimana kalau kita mandi junub? Bila kita mandi junub pada bulan Ramadan, seandainya air termasuk dalam telinga atau air termasuk ke dalam hidung, maka kalau tak sengaja, dia tidak membatalkan, kerana mandian wajib.
Tapi kalau tuan-tuan saja-saja je nak mandi siang-siang, cuba termasuk air dalam telinga, ini boleh membatalkan puasa sebab dia bukan basuhan wajib. Betul Ustaz bukan hajat. So jadi apa dia? Dia membatalkan puasa. Jadi hati-hati tuan-tuan. Minta maaf, kadang-kadang kita ketika tak ada hajat ni tuan-tuan, tak ada hajat ni kadang-kadang ada beberapa model tak ada hajat boleh membatalkan puasa. Kalau kita berak dalam, minta maaf, kita bahas hukum sikit, bila kita keluar kotoran kita tu agak keras sikit, itu kita nak putuskan dia, kita kemutkan kita punya tu, itulah, itu dia tak jadi putus, dia masuk balik dalam. Ini boleh batal puasa. Boleh batal? Sebelit, macam berak sebelit, ini boleh batal puasa. Sebab banyak ulama-ulama nasihatkan kita, kalau boleh jangan berak siang hari, jangan kata ada siang. Kalau boleh tahan. Tapi kalau tuan-tuan terasa tak tahan tu, tak apa. Setelah kita ketika istinja kita basuh setal betul-betul, takut ada ni termasuk air dalam, tidak mengapa, sebab itu basuhan wajib. Basuhan istinja hukumnya wajib, bukan sunnah tuan-tuan. Istinja hukumnya wajib, so tak ada masalah. Kalau termasuk air, bukan kita sengaja masuk air, tapi kita basuh kuat-kuat, walaupun dikatakan kita tu melampau-lampau, termasuk air dimaafkan, sebab di basuhan wajib. Mandi wajib pun tak boleh dimaafkan. Okay, insyaAllah kita surahkan dulu kuliah singkat kita ni, waktu tak mengizinkan kita. InsyaAllah lain waktu kita akan sambung. Sallallahu alaihi wa maulana Muhammadin an-nabiyil ummi wa alaihi salam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti kata Ustaz tadi, kita dalam 12 atau 13 hari lagi kita akan Ramadan, dan oleh kerana Ustaz mengajar setiap sebulan sekali, maka dia merupakan malam penangguhan. Jadi seperti biasa kita akan menyampaikan sikit senang hati kepada Ustaz. Jumpa Ustaz Kamrul sampai. Terima kasih Ustaz.
Alhamdulillah.